pive, kocka si dresna svima nama. Svi smo izbornici, tko će igrati danas, dilema je prava. Matanović ili nek desno igra Krama, ko će kome odigrati pas, kao da se pita sada samo nas. Nema Coca-Cole, samo Badel, vino, gusti sok, pokoja, smotana, sarma i limenka, kojoj istekao je rok. Predobra je tekma bila, napetost nas slomi. Vidi našeg Modrića kako loptu goni. Kad igra hrvatska reprezentacija, sve u glavi gori, koja prezentacija. U ime oca i sina, neka gori tribina. Lijevo deko ko nas ima, lijevo deko ko nas ima, lijevo deko ko nas ima. Gdje ima nogometa, tu i nervoze ima. Gdje ima vatre, tu i dima ima. Za Hrvatsku navijaju od Tokija do Rima. Kada pobjeđujemo sve je dobro, kada ne onda ništa nam ne štima. Svaka akcija drama, svi vičemo ajde sine. Stan od par kvadrata pretvorili u tribine. U to dođe žena s posla, sva se nešto pjeni. Kažem sudbina nacije sada je na meni. Ona uzme torbicu, promrlja nešto na usta. Ja samo viknem, dečki ajmo dalje, situacija je gusta. Mi smo prava struka, samo nek se igra Jove Luka. Možemo biti treneri Manchestera, Prelupo ili Hajduka. Od silne pive već nam je svima muka. Ako dođe slučajno do promjene vojnarja, rasplaće se država, bit će totalna banana. Kao karikatura od slika našeg Titanika Nika. Narod smo sa 3,5 milijuna izbornika. Ako neko makne utakmicu sa TV, u mražu mape rotići će sve. Ajde sjedi ženo, natoči još po jednu. Nije smak svijeta ako fulamo pobjedu. Ako padne gol, ti nas neće spasit. Zato nemoj dernjavu i navijanje ugasit. Svi smo izbornici, mi sve znamo. Drugih puno bolje, Guardioli šutalo moraju igrati u obrani tamo dole. Ko treba igrati